Dzɔgbeve. Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Dzɔgbeve. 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 Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Ne meganye dzɔgadzɔra ge ya me, nye meka ɖe dzi be magadzɔ ku. Ne meganye dzɔgadzɔra ge ya me, nye meka ɖe dzi be magadzɔ ku. Ne meganye dzɔgadzɔra ge ya me, nye meka ɖe dzi be magadzɔ ku. Ne meganye dzɔgadzɔra ge ya me, nye meka ɖe dzi be magadzɔ ku. Dzɔgbeve, dzɔgbeve, dzɔgbeve. Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Dzɔgbeve, dzɔgbeve, dzɔgbeve. Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Gbegbe ke nɔnye na dzi ɖagbea me, me ke va ƒo vi ne nɔnye. Nyamenyame ye gbe dzɔgbeve ya ŋuti nyo. Afia nɔ gbea ma no fu kpe ma la. Esrɔ̃ yi ke amewo ɖena dzi na vi le me. Nye ɖeka me ve ɖe srɔ̃ ke nye mekpɔ via ma dzi o. Nye menye ŋka tutu dzɔ ɖe dzi nyo. Afia nɔ gbea ma no fu kpe ma la. Dzɔgbeve, dzɔgbeve, dzɔgbeve. Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Dzɔgbeve, dzɔgbeve, dzɔgbeve. Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Mefɔ ŋdia me le aƒe me. Nyi ke nye mewo. Wova do ɖe gbɔnye be menye ŋutsu nenema menɔe ŋutie. Agɔka tutue medze le agbea me hafi nya meva dzɔ ɖe xexe ya me. Ame manɔmesie ye na be nyi ke metsɔ awo be dzewoe. Nya ɖeke mele asinye be gbɔgblɔ ge na mi oe. Aleke mi be yewoawɔ ŋkɔ mi wɔm le agbea me? Yeah. Nya ɖeke mele asinye me gbɔgblɔ ge. Xexe me va zu nenema ta. Ame manɔmesie ye na be nu ɖeke menya wɔna nam agbea me. Ame nɔna me ŋu yewo ne nya zã mi. Anɔvi. Ame nɔna me ŋuti yewo nya na zã mi agbea me. Nyanya me va trɔ zɔ kaka menɔ ŋku ma ɖo kpo dzi ta nya ke dze mia si mi gblẽ nam fa. Mi ke nye mewo mi te ɖe dzi ne be nya nye ye woe le agbea me. Oh, Mawu gã ne le yame dzemegbe ne ɖi va anyigba ya dzi. Nava dro nya yi ke wokɔ da ɖe dzi nye. Menye nye wo nye menye nu ɖeke tso ŋutie. Ah. Eya dzɔgbeve menya nye menya o. Dzɔgbeve ka menya woe nye ye. Akɔ ka tutu me dze le agbea me hafi mi ke nye mewo mi dan ɖe dzinye be nya nye woe agbea me. Nɔvi mi zɔ nyuia ɖe. Na ame ɖe ma me tua mi te ɖe dzinye be nya nye ye. Nya ɖeke mele asinye me gbɔgblɔ ge na mi o. Yi katã tso nu ka gbɔ? Yi katã tso dzɔgbeve me nya yawoe. Ya ta nye Frank mele afia me gbɔgblɔm bena. Ŋdi kanya ya nye mi va da ɖe dzinye nye menya nu ɖeke tso ŋutie. Mi ɖi ɖe ŋugbe dzinye ne nye ama vo le agbea me. Adzɔgbeve nya ka nye nye yi o. Dzɔgbeve ke nya ka nye mi va trɔ dro ɖe dzinye ŋdia me. Oh. Nya ɖeke mele asinye me gbɔgblɔ ge na mi nɔviwo. Leke mi be yewoawɔe ye ma wɔm mi le. Dzɔgbeve, dzɔgbeve, dzɔgbeve. Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Dzɔgbeve, dzɔgbeve, dzɔgbeve. Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Dzɔgbeve, dzɔgbeve, dzɔgbeve. Xexea me dzɔgbeve ɖe fu nam. Dzɔgbeve.